юбилейнай 65 улуустааҕы оҕолор туристическай слеттара арыллыбыттарынан эдэр туристары, кинилэр халайааччыларын уонна ветераннарбытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оҕо туризма биһиги улууспутугар Мэҥэ Хаҥаласка биэһэни сыллартан күүскэ сайдан барбыт эбит. Онно олук уурбуттар эбит Майа орто оскуолатыгар Степанов Петр Николаевич. Кини кэнниттэн Алексей Анатольевич Стручков, Галина Алексеевна Стручкова. Ол кэнниттэн Колосов Василий Антонович бэйэтин туспа суоллаах-иистээх үлэтин көрдөрбүтэ. Туризм в зале диэн күрэхтэһиини олохтообута. Онтон тоҕуһун сылларга Төҥүлү оскуолатыгар Иван Семенович Филиппов наһаа күүскэ үлэлээн спортивнай ориентированиены олох улахан таһымҥа таһааран Россия таһымыгар Төҥүлү оҕолоро наһаа элбэх ситиһиилэммиттэрэ. Онтон ылата ити биэһэни сыллартан республика таһымыгар Мэҥэ Хаҥалас эдэр туристара элбэх ситиһиилэри ситиспиттэрэ уонна ити учууталларбыт биһи эдэр көлүөнэ ыччаттары учууталлары уһуйаннар эмиэ үгэспит салҕанан бара турар. Күн бүгүнүгэр дылы ити хас да оскуолаҕа ити үөрэппит оҕолорбут дьарыктыы сылдьаллар.